galing Dubai. O, next. O, maxi dress. Okay, maxi dress to ha. Medium, mga madam. Summer dress, mga madam. Summer dress. O, summer dress. Small to med lang. Pamain summer. Cotton na cotton. O, mine summer, 130. Kay Arlene, visible. Mine summer. O, skirt, mga madam. Okay, maxi skirt. Ava and Ever ang brand. Size medium, semi-large. Zipper likod. Pamain ako dito ng skirt. Mine skirt. Code ng skirt, 130. Ganda. Anong ganda? Dubai si FM. Ito, no? FM, yours na ha, 130. Tapos, ano na, summer si Chel. Chel, summer. Chel, yours na to ha, Chel, summer, 130. Next, mga madam. Sunod-sunod ko na lang to, mga be. Next, Anko. Ito yung ganda, Anko. 130 lang yan, te. Mga madam, tingnan nyo. XL. XL to large. Pamain ako ng Anko. Large to XL. Linen to na padal. Mine Anko ha, 130. Code Anko. Next tayo, be. Misguided. Misguided, medium to semi-large, be. Pa-bell sleeve pa yan, pang shala, be. Medium semi-large, code ng Bell. Code ng Bell, 130. Ate Bell Banks. Yours na to, Ate Bell Banks. Sophia, bukas hara ko. Next, mga bebe. Ang ganda. Diba, sag sa inyo. Ang the best. Quality, grabe. Sana walang bogus, putik na yan. Asak na ng mga pako, ha. Wala lang bogus, mga be. Ang gaganda, ang mura pa. Mga madam, hindi to 14, hindi to large to XL. Maliit to. Medium lang to. Medium semi-large. Pamain ako ng bongga. Mine, bongga. Linen Princess Highway ang brand, ha. Bongga, 130. Next, madam. Sunod-sunod ko na lang to. Ano yung summer? Okay, wala na yun. Di kayo nag-check, ha. Next, madam. Okay, next tayo. Ali. Ali ang brand nito, ha. Ali, mga madam. Okay, Ali. Size nito ay... Ganda ni Ali, te. Be. Medium to large, pamain Ali. Ali, 130. Bongga FM. FM, bongga ha, yours na. Next, madam. Okay, pa-cut out. Pretty Little Things pa yan, mga bepa. Pop sleeve pang summer to. Okay, ganyan, mga madam ha, medium. Medium to semi-large. Medium to semi-large. Pa-code ako dito ng mine. Sexy, code sexy. Next, self-tie pa yan. Misguided. Misguided. Tapos, ganyan, ha. Medium to. Medium to semi-large. Medium to semi-large, 130 pula. Pula, 130. Mabilisan na, ha. Yours na to, Che. Che, yours na ha, Chebel. Next, nagpapatulong ako. Chebel? Oo, pangalan. Tapos, sige, Madam Desilo. Next, mga, be, pang party. FM, ang ganda. Hello, Molly, be. Original by Hello, Molly after ng ano nyo, graduation, be. Extra small. Dami naghanap sa akin ng ganito minsan. Adjustable strap, ha. XS to small, pamain ako ng party, 130 pesos lang. 130 ha, 130. 130 pesos, bebe. Hello, Molly brand. Mahirap kaya yung gantong ano. Tinatali kasi yan dito sa gilid, ha. Effort pa ako, Hello, Molly ang brand, mga be. Basta ang ganda. Okay, summer. Asa ulo ko.
Okay, sexy EJ Elaine. Ano ba yan? Ate Enyali? O, EJ, ate, pa-SS ako ha. Ate Elaine Enyali. EJ yan, be ha? O, tapos, pula. Okay, pula, si Trinket. Second ka, timape. Medium, semi-large. Trinket, yours na ha, Trinket. Ha? Oo, Trinket. O, Trinket na lang. Hindi, be. Ang ano, yan, Trinket Cruise. Oo, Trinket Cruise. Party.